Kekelengen Tuhan, seh ka kita ku bas pebagesi pengangkanta kerna bahan pekanta, penatalayanenta berngi si peduaken. Bahanta ibuat i bas Kejadian 1 ayat 26 seh ayat 28. Katana bagenda, Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia meliar, subuk si galang ntah ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daratan." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas berngin si peduaken enda, ibereken tema man banta, Dibata nepa manusia pelain-lain. Dibata nepa manusia pelain-lain. Nah, man bangku atau adi aku memahami, tema enda adalah membangunkan self awareness nina kin, membangunkan kesadaran kita yang fundamental, yang alkitabiah. I ja Dibata nepa kita pelain-lain. Nah, jadi ini harus disadari. Setuju atau tidak, kita itepa pelain-lain. Pelain-lain itu berarti sadar kita, kita beda. Ai, bage me kira-kira artina. Nah, kekelengen Tuhan, adi si ngerana kita kerna perbedaan, ai kuakap enggo jelas kal i bas kegeluhen enda, seh kal buena perbedaan. Adi secara fundamental, Kejadin 1 ayat 26, 28, perbedaan yang mencolok adalah perbedaan gender. Nah, gitu ya, laki-laki dan perempuan. Nah, itu menurutku perbedaan fundamental. Dan karena ada laki-laki dan perempuan yang berbeda, ya, jadi secara basic manusia memang beda gitu ya. Manusia beda, dilaki ras diberu beda. Mengko sadar kita kerna si enda. Adi si telusuri ka arah psikologi atau karakter, beda kal kin dilaki ras diberu. Kebutuhan dasarna beda, tuntutanna beda, karakterna beda, postur tubuh beda, kebutuhan beda, semua beda. Mungkin pertanyaan apa yang sama laki-laki dan perempuan, ya? Itu pertanyaan yang mungkin, ya, banci erbanca kita tersadarlah. Kai kin si seri dilaki ras diberu? Gitu. Ada yang sama, tapi susah kita menjelaskan. Yang berbeda yang gampang kita menjelaskan. Itu berarti memang lain, ya. Itepa beda, lain-lain. Nah, jadi kan ini membangun kesadaran ini kalau untuk kita. Adi bage, si pertama lebe, perbulangen ndehara, sadarlah karena kita beda gitu ya. Karena bedanya kita makanya jadi partner dibikin. Beda dilaki ras diberu. Itu. Nah, adi sibaca ka ndai arah ogenta umpamana Kolose, ai pe kari, banci kang si terbagesen perbedaan si lit, adi si pertama kan perbedaan gender. Dan perbedaan gender itu kan kai kin gelarna, menumbuhkan banyak perbedaan-perbedaan lain, me bage. Perbedaan gender erbanca melala perbedaan-perbedaan ka. Cara rukur kai kerina, kerina erbanca berbeda. Adi bas ogen, perbedaanna melala ka je. E pe yang membuat perbedaan itu manusia. Beda suku, beda ras, beda bangsa. Adi enggo beda suku, beda ras, kebiasaan pe pasti beda. Adi enggo berbeda caranta nggeluh, latar belakangta, pemahamenta pe enggo pasti beda. Di oge nini, perbedaan status pe lit orang sekit. Orang yang dianggap hina, ya, ada perbedaan status. Jahudi Junani pun dianggap beda. Mereka menganggap, mereka menganggap. Jadi, kalau kita lihat di Kolose ini kan banyak golongan-golongan yang berdasarkan suku, ras, agama, kebiasaan, pemahaman, tingkatan spiritual yang diciptakan. Deh kam erbanca, ya, turah perjentiken i jah i je bage. Kan itu yang membuat. Jadi, kalau disadari beda kerina, banyak sekali perbedaan di muka bumi. Ie, kuakap ntah reh beluhna nge kita kari ngaloken kalak si berbeda bage maksudku. Gundari si susah deh kam ndarami teman seri nge si tuhu nina. Seri secara karakter, bicara pe kita sefrekuensi, nina kin kalak zaman si gundari. Labo seri. La seri. Tidak ada yang sama. Semua lain. Lain kerina, deh kam. Adi sadar kita lain kerina, deh kam. Lanai kita stres, adi melala je lain-lain, deh kam bage ia. Lanai kita stres. So, lain kerina. Tapi si menarik, deh kam. Si menarik, karena perbedaanlah, maka laki-laki dan perempuan ibahan Tuhan jadi sada bahtera rumah tangga. Dan dari laki-laki dan perempuan melalui pernikahan, mereka menghasilkan keturunan yang memenuhi bumi. Ini pun fundamental. Setiap orang yang mampu melihat perbedaan ini akan bisa menjadikan perbedaan ini menjadi sarana untuk memperkaya. Jadi adi bage deh kam enggo sidat, engkai makana beda ban Dibata? Engkai maka lain-lain ban Tuhan? Enggo dat kita. Bayangkan kalau di muka bumi ini bagi kita kerina jelmana cuang ni. Bagi buehna, bagi kita kerina. Ih, mbiar kap kita pe situhuna. Adi enggo seri kerina, bagi kita kerina enggo cilaka kal. Namia. Maka kekelengen Tuhan enggo dat kita jawabna. Jangankan sama semua, perempuan semua gua dage ya. Atau laki-laki semuanya. Bahayalah. Itu kekelengen Tuhan. Jadi sudah tahu kita kenapa Tuhan menjadikan keberagaman ini, pelain-lain ini. Tema piaranta, piara 2015. University in diversity. Satu di dalam keberbagaian. Nah, enggo sieteh engkai makana lain kerina ban Tuhan, gelah kalak enda la kurang sumber daya gitu loh. Gelah kalak enda la kurang i bas pemikiren, wawasan, si uga pe lit carana rukur gitu. Kaya kita, kuh kita, e maka saling engkuhi nge enda maka enggo cocok si pelain-lain enda. Laki-laki ikuhi diberu. Laki-laki pertama diciptakan, tidak baik manusia seorang diri. Maka itepa Dibata teman si cocok. Kan gitu. Berarti saling mengkuhi supaya sudah klop kehidupan. Dan menjadikan mereka mendapatkan generasi, adanya inovasi-inovasi yang dihasilkan oleh keberbagaian ini. Bage. Jadi kuakap bicara latih gia siakap rusur. Lain kerina pemetehna bas sektor e. Man bandu pertua diaken ras pengurus PJJ. Lain-lain pemetehna, perpulungen e. Bayak kam, bayak. Bicara mesera gia siakap mpersadasa, bayak nge kita kekelengen Tuhan. Kuakap penting. Penting disadari. Iya, ya, disadari. Kesadaran fundamental. Adi bage enggo aman kita. Kalau kita beranjak dari teks, berarti kita sadar bahwa kita dan suami dan anak beda. Gen A nyatu dengan gen B, jadi gen C. Kalau kan biasa begitu kita lihat. Maka enggo lain kerina. Lain kerina, sada nande sada bapa pe lain. He, toh. Nami, sada nande sada bapa, kai kin maka bage. Si rindu atau kembar pun dia lain maka teh kam. Lain. Lain inilah yang membuat kita menjadi kaya. Ula e ikasi ban erbanca kita la siangkan. E kap maka ula min lit erban dirina standar ningen e. Ula min lit si erban dirina jadi sukat-sukat. Si kuakap e maka pas, enggo salah besar. Sebab enggo ikataken Dibata itepana pelain-lain. Lain di sana, di sana pun ada kebenaran. Lain di sini, di sini pun ada kebenaran. Tolong dihargai. Oh, disadari. Bukan karena tidak sama seperti Anda orang menjadi salah. Itu salah besar. Itu ya, bage ban kesadarenta, gelahna. Ya, tahun enda tahun dewasa menerima keberbagaian, lolos kita, lulus dengan nilai cum laude, bage. Ula tema saja ngenca bage, karakter lang, remedial, lai bage ya kira-kira. Jadi sadar dulu ya, kalau semua manusia beda. Beda, aku ras turangku beda, aku ras seninaku beda, aku suamiku beda, aku anakku beda, aku simetuaku beda, aku cimbangku beda, beda-beda. Gitu, teman-teman. Jadi adi enggo sitata dirita bage beda kerina, nina lit bas statement, oh, enggo banci sialoken. Dah gampang kan? Bagem kira-kira, kuakap Dibata kari si pengasupken kita ndalanken katana. Tuhan memberkati. Bujur.